Yel 7. Setyel yayorain eligish mungo im meshashahali. Sibua felli hachiu, awei iha ya felligish. Yei Satyel, yam Satyel. Satyel ngengelir il mesap. Satyel ngengelir ruelabui. Satyel ngengelir lom melair lom. Yash Satyel. Ngeweira Satyel. Fitou reah ngebua sulash e tolong lal Satye yash. Ebua fitou la reah bua ebua feirtiu bua sulawe. Eyor bua sulak ka esifil bua ebua lolal Sat. Siha laita bua sulak kal bua bua sulal Sat. Efat bua bua sulal Sat nge etoto se ngemilka e feir merel aramas. Homual rel tapal bua sula nge Homa, a marapile, papid, nge a tehus. Teking mepeireahil lese tika rel ihtala lal Sat nge e angowa lelial ih lal Sat. Bua sulal Sat nge emual ebua direct etoto merel wa mepalul Sat, ngere indirect etoto merel bua sulal malmal me ngere drainage. Iye aramas re tipeli re bua keshla me ngere rese tipeli re bua lihtala iye. Rel welwelel kipas nge bua sulal Sat etoto meresh aramas. Eyor iha e hihitihit bua sulawe. Hish mo nge sisewiri lal Sat. Ebua liyor iha ih memalin Sat re ruhla bua mungo bua sulawe. Inamo ngere Homa ngere feri bua limotong me ngere e mariuriu bute ihwe eu hitihital malil Sat. Bua sulal Sat emual ebua hitihit, tumoh me ngere e lolepetal lal Sat. Wal Sat iha e loye bua sula. Bual meluhal pal Sat, me bual palil Sat. Bua iha bua sula emualil ebua ametehi me angowa wosh. Ebual angowahish iha sibual weiboh mungo sengi Satyel. E siwel leliash economy. Iha siha leset se reah mefiash me iha sibua pileihish. Sinisitai leset ye malau rel ih sab Homa. These animals are not like us, who can easily untangle ourselves. They end up dying. Animals are harmed through entanglement or ingestion. Ihila sapisar elli mo bwasula kka eyor wal falukumo elo apih. Ew, pahilsubwa, arwowal, bwalbwalilmungo, ailuwal, mor ngerestro, afawal, bwalbwalile, alimowal, le kka ehoma, plastic beverage bottles. Sil ngelimil kka, meta mengmengimr el meta wewel? Eyor palwam, alngalmil kkal nge ehal faliw shah sibwiali. Yam shah yali faliw takkal nge akkeshla. Efaisil ebwilihitalamil kka sihal yaya faliw. Utimo, mengimo efaisil sibwi ahithitayla. Lapal bwasula kka etolong lal satiayash. Ngerew palwali bwe reuse, reduce, recycle, uwel. Emmwal bwakkame peirah kka emmwal sibwialis fali me ngere e biodegradable. Buhila tenda futok kuwe emmwalil sibwialis efali. Ebwal yor mas melle emmwal ubuferi, emmwal ubwalisi bwulas yor el ihar ebwe towo armasil tel Marianas. Emmwal ubushu me shal wam bwe au bwe ahashasa aro leppi me ngere iyaiha eppwel. Ngerew laleppi, park me ngere leilial kkur. Buhila leim bwasulam ngere atrala lalleil bwasula. Bwal ew emmwal ubuferi nge prevention, utu sedi. Feri mille ebwe hithitla bwasula. Mengi ekkimmwatla ya bwasulam. Nger wa mengmengla faisil ubupilei bwasula bwe ete tolong lal sat. Ahachi yam mahut bwe akkashe rebwe bwal attabwih. Alihilar el shal wam me familiam rebwe ahachi me rebwe ahashasa aro leppi me lal sat.